Ассаламу Ӏалайкум, маршалла ду шуьга, хьоме телехьовсархой. Эфирехь ю «Эрудиция» йолу программа. Студехь ву Абуев Рамзан. Тахана хьошалгӀахь бу Нохчийн Республикан халкъан яздархо, журналист Арсанукаев Муса, Нохчийн Республикан яздархойн союзан коьрта редактор, нохчийн меттан говзанча цӀе йолчу къовсамехь толам баьккхина волу Бурчаев Хьалим. Марша вогӀийла шу. Муса, хьо яздан маца волавелла, дийцахь? Къоначу хенахь волавелла яздан, студент волчу хенахь. ТӀаккха цхьацца статьяш, дийцарш, хӀума яздора. Ну, уьш зорбане даха, иштта кхачаме ца хетара суна, цундела ас уьш яздеш охьадохкуш дара дукхахволу. ТӀаккха со газете балха веача, эццахь сайн накъосташца иштта, хӀокху Хьалимгара жима иракара хӀоттийна, эццахь дӀаделла дийцар дуьххьара 2009-гӀа шарахь арадаьлла сан. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀора шарахь шишша-кхоккха дийцар, повесть ма ара йолуш, пьеса, иштта хӀуманаш язйина. Хьан вовш ву со. Дика ду. Хьалим, суна дагара декъалвала лаьа хьо, ахь баьккхинчу толамца нохчийн меттан говзанча цӀе йолчу къовсамехь. СовгӀат делла долу 5 миллион мича хьажийна ахь? Хоттур дац, хӀунда аьлча хаттар хьоьга дукха ма луш хир ду аьлла хета суна. Дийцахь, мел хала дара дакъа лоцуш? Иза къовсамехь дакъа лаца хала дара, хӀунда аьлча дуккха дакъа лацархой бара, дуккха цӀераш йолуш нах бара, нохчийн маттах къахьоьгуш, шен къаьсттина хьехархой алсам бара. ТӀаккха кхаа муьрехь дӀабахара и къовсам. Хьалха мур, шолгӀа мур, уьш хала бара, тӀе со хаьара, кхоалгӀа мур кхин хала хир бу, кхоалгӀа мур кхин хала хир дара, хӀунда аьлча цигахь хан яра билгалъяьккхина. Хьалхарчу муьрехь хаттарш дара иштта нохчийн историх, Ӏер-дахарх, Ӏилманчех, маттах, литературах дукха хаттарш дара уьш. Диттийн цӀераш, олхазарийн цӀераш, кхин-кхин. ШолгӀачу турехь эссе язъян езаш яра, 100 дош юкъахь долуш. И 100 дош юкъа дахийта дезаш дара. ТӀаккха иза хала мур бара чӀогӀа, хӀунда аьлча цхьана декъера хьаэцна дешнаш дацара уьш, бес-бесара декъера хьаэцна. Историяра, маттера, литературера, маьӀ-маьӀӀера хьаэцна дара дешнаш. Уьш цхьана доза хала хӀума дара и ваха. Ткъа кхоалгӀачу декъехь, оха болх беш хиларх, иза цига хан ларъян езаш хиларна, чолхе мур бара-кх иза. Дика ду. Муса, муьлхачу жанрашкахь язйо ахь? Со дукхахволахь прозехь ю яздеш йолу хӀуманаш, тӀаккха дийцарш, повесташ, тӀаккха драматургехь киносценарий ю сан, пьесаш ю сан, иштта и болх бу-кх, тӀаккха гочдар болх бу, гочдархочо санна. Иштта и бу-кх. Хьалим, вайн республикехь нохчийн меттан говзанча ваьлла къаьстина хьо, муха хуьлу иштта стеган син айам? Дера бакъдерг дийцичи, цхьана шена хьалха, Дала иштта хьалха веана-кх со аьлла, и дозалла ду ша-шена хьалха, но халкъана хьалха дац, хӀунда аьлча ша нохчо верг нохчийн мотт хууш хила везаш ву, тӀаккха нохчийн маттан толамхо бохург иза дукха шуьйра даьржина маьӀна хета суна цуьнан. Вуьшта толамхо дӀакхайкхийчу хенахь суна хаьа хӀинца, массарна а хӀинца дерг суна хаа деза моьттуш, хаттарш до хӀинца телефон хьаетта, дӀа, сехьа етта, тӀаккха йо цхьацца вогӀуш-тохаршка цхьаьна дӀакхойкху, тӀаккха суна хаьара и хир дуй. ТӀаккха жоьпалла долуш ду, со тахана дуьйна, эцу дийнахь дуьйна, тахана, гӀолла тӀехь, эцу матта тӀехь, хьалхачул само еза хаьа суна, само еза, эцу къахьега деза кхин тӀе. Дика ду тӀаккха. Шу ши кийча вай программа дӀайолайо. Кхушара гӀараваьлла нохчийн яздархочун Айдамиров Абузар 90 шо кхочуш, цунна эсана лерина ду вай хьалхара хаттар. Айдамиров Абузара «Еха буьйсанаш» романехь Хонкар-махкахь Ӏожалло лаьцначу нанна муьлха стом баккха вахара ЗоӀип? Ӏаж, кхор, кемсаш, цӀазам. Цу тӀехь вай къахьегира дукха, кечъеш дара хин вай, бархӀ том кечъеш дара вай. ДагадогӀий? Кемсаш ю аьлла бохуш ву со. Варий, кемсаш яха вахара, ю. Цигахь, Туркойчо. Туркойчо топ туху яц цунна. Хьокху вай, юкъ иза. Кемсаш ю, четар кемсаш ю, кемсаш. Кемсаш ю бохуш, хьайна кемсаш бохуш. Кемсаш ю бохуш. Кемсаш. СоӀип вахара кемсаш яха, иза нийса жоп ду. Ша «Еха буьйсанаш» роман халкъана дӀаяханчо терхьамехь хилла кхоллам вуно дика гойтуш ю. Яздархочо довзуьйту вайна нохчийн халкъан дахар трагедех дуьззина хилла хилар. ШолгӀа хаттар. ХӀокху деа аларх кхечу маьӀнехь олуш дерг муьлханиг ду? Нохчийн мотт ца хаьа, васт мотт ца хаьа, ненан мотт ца хаьа, къоман мотт ца хаьа. Суна ма ца хаьа. Нохчийн мотт ца хаьа. Кхечу маьӀнехь олуш дерг муьлханиг ду? Кхечу маьӀнехь, оцунах ца кхета кхийса? Суна кхечу маьӀнехь олуш дерг муьлханиг ду? Кхечу маьӀнехь хӀинца нохчийн мотт ца хаьа, главный маьӀна и ду цуьнан. Ненан мотт ца хаьа, и маьӀна ду цуьнан. Ду. ХӀокху васт къоман мотт ца хаьа, иза маьӀна. Иза васт мотт ца хаьа. Васт мотт — это образный язык, то есть, исбаьхьаллин мотт ца хаьа бохург ду и. Нохчийн мотт ца хаьа ала вайша. Нохчийн мотт ца хаьа. Ала. Нохчийн мотт ца хаьа бохург. Цунна нохчийн мотт ца хаьа бохуш аларан маьӀна ду и олуш долу адамийн гӀиллакх дац бохург. Иштта алар доккха эхь хилла, хӀунда аьлча вайн къоман адамийн дахарехь коьрта лехамаш бу эхь, ийманий, яхь, оьздангаллий, гӀиллакх, лараме хиларий. ХӀора адамо лара безаш лехамаш бу уьш. КхоалгӀа хаттар. Тезет даьлла меттиг нисбеллачохь маса лулахочунна тӀехь ду шай-шай кевнаш схьаделлар? Цхьана могӀарера, дехьара а, сехьара дуьхьала а вехаш волчу цхьацца лулахочо дӀаделла деза кевнаш. Кхоккха, пхиппа, ворхӀ-ворхӀ лулахоша. Суна хета. ХӀун хета? Кхоъ. Кхоъ. Дуьхьал, дуьхьал волчу агӀон тӀе аьтту, аьрру агӀор, аьтту агӀор. Иштта хета, а массара дӀадоьллуш ца хуьлу. Кхааммо. Даккхий кевнаш тӀехь, даккхий кевнаш тӀехь. Даккхий кевнаш, кхаам дӀадоьллу, кегийнаш ву, могӀарехь болчара кхечара дӀадоьллу. Ну, коьртачу дегӀана кхоъ, кхааммо. Иштта аьлла хета тхаьш. Ислам динехь мел долу къаьмнийн тезет цхьана кепехь дӀахьош, леладан дезаш хила дезара аьлла хетало, амма лахаро гайтарехь иза иштта дац. Къомера къоме даларца кхечанхьачул алсам кхузахь гучубуьйлу цхьацца къестамаш. Уьш боьзна бу хӀора къоман гӀиллакхех, амалех, дуьненна болу хьежамех. Кху тӀехь кхин цхьаъ гучудолу бусулба дино къоман гӀиллакхаш кегдеш оцуш ца хилар. Вайн гӀиллакхо тӀедожош ду дуьхьал Ӏаш волчу кхаа лулахочо кевнаш схьаделлар, аьрру, аьтту агӀор Ӏаш волчу кхаамо шайн кхо ков схьаделлар. Ца диллича эхь лоруш ду, кхидӀа схьадаьлча товш ду, хаза а ду, амма исс лулахочунна тӀехь ду и кевнаш схьаделлар. Иза нийса жоп ду. ДоьалгӀа хаттар. Хьешан ша иза леррина дийна устагӀа бийний хоуьйтуш, хӀусамдас цунна хьалха устагӀан муьлха меженаш йохкуш гӀиллакх ду вай къоман? Туьта хьалха юьллу, мотт хьалха буьллу, корта хьалха буьллу, когаш коьрте хьалха дуьллу. Меженаш аьлла ши дуккха ца хуьлуш. Ах, когаш ши корте ца хуьлуш. Баьккхина корта. Дукхалле терахь хила деза, меженаш аьлча. Когаш ши корте хила дезаш ду. Д. Когаш корте, Д. Вайн нохчашлахь хьаша хаза тӀеэцар деза лерина ду. Иза Дала валаво олуш ду. Хьаша веача хӀусамненан уггар хьалха шен чохь ерг хьалха йиллар тӀехь ду, туьхий, сискал. Ткъа и лоруш кечдеш долу пхьор паргӀатехь дича а мегар ду. Хьаша лоруш шен аьтту болчу устагӀа боь, и тайпа хӀума нисделлачу устагӀан кхехкина коьртий когаш хьалха дуьллу. Хьо лоруш оха устагӀа бийна бохург ду иза. Иза нийса жоп ду. ПхоьалгӀа хаттар. Ала дош доцуш ма вехийла, яккха цӀе йоцуш ма воьрзийла. И дешнаш хьаолуш хилла ширачу заманахь, хьанкӀолша а хилла. ДоттагӀчо шен доттагӀчунга, нанас шен дуьнен чу даьллачу бере, дас шен юкъаяхкалла хенан чохь волу кӀанте, йишас шен веше. Нохчо ала тарлуш дешнаш ду уьш? ДоттагӀчо иштта эр хир дац. Нанас, дуьнен чу бер даьлча, нанас олу те иза? Нанас аьлла, тхойшинна хетарехь, нанас шен дуьнен чу даьллачу бере некъа дош олуш санна хета тхойшинна. Бай. Нанас ширачу заманахь бере лере шен лаам кхайкхош хилла, цо олуш хилла и дешнаш. Ткъа йоӀана лере олуш хилла: «Эхь дайна ма ехийла хьо, сий дайна ма йоьрзийла хьо». Иза нийса жоп ду. ЯлхалгӀа хаттар. ХӀун цӀе ю ширачу нохчийн эскарийн хелхар? Эскарийн хелхар, чӀагаран хелхар, толаман хелхар, туьрийн хелхар. Хьуна хӀун аьлла хета? ЧӀагаран хелхар хета суна. Цхьа возможность использовать йи вай шуна? Мегар ду. 50 на 50 использовать йи вай шуна? 50 на 50. Так, шу шина Б, Д дуьсу-кх. Б, Д дуьсу. ТӀаккха чӀагара хелхар хӀу. ТӀаккха чӀагара хелхар ду-кх иза. ЧӀагара хелхар. ХӀаъ. Нохчийн къоман хелхар хилла ширачу заманахь чӀагара хелхар олуш иза нийса жоп ду. Хелхар деш хилла тӀом бан кечлуш. Шайн тарраш хьала а дохий, го а бой, тӀеман иллеш олуш хилла, шайн болар го юкъехь чекхдоккхуш. ВорхӀалгӀа хаттар. Соьлжа-ГӀалахь муьлха урам бу дуьххьара кхоьллина? Эсамбаев Махьмудан цӀарах йолу бульвар, Шайх Митаев Ӏели цӀарах болу урам, Владимир Путинан цӀарах йолу проспект, Ларсанов Сайпудди лерина болу урам. ГӀалин истори дика хууш хӀума вара музей. Тхуна хетарехь, Шайх Митаев Ӏелин цӀарах болу урам дуьххьара лериниг хета, хӀунда аьлча хьалха и крепость Грозная йолчу хенахь, цунах Александровская олуш хилла. Иштта и ду аьлла хета тхуна. Шайх Митаев Ӏели цӀарах болу урам дуьххьара Соьлжа-ГӀалахь кхоьллина бу. Иза нийса жоп ду. Грозный цӀе йолу гӀопан неӀарш йолчохь арахула дӀаболуш бара и урам. Цунна тӀера дӀа а йолуш кхоллаелла вай гӀала. Оцу меттехь дӀахьуш хилла синкъерамаш, урамехула чекхбевлла дуккха а хиламаш бу вай терхьамехь. Цигахь Ӏа совцуш хилла 25 шо эскарехь гӀуллакх динарш. Цунна уггаре хьалха цӀе хилла Александровская. Иштта цӀе тилла бахьана хилла 1856-чу шарахь вай махка Александр ШолгӀаниг варца. Советан Ӏедал деъча, цунна Первомайская аьлла цӀе хийцина. БархӀалгӀа хаттар. ХӀокху дешнийн цхьаьнакхетарех чӀирца доьзна муьлхарниг ду? Байтал ваккхар, чхьар кхоссар, кӀалгӀар кхоьгӀар, мера ваккхар. ХӀара байтал ваккхар, бахам хьабоккхуш, чӀана ваккхар цӀанвар ду, иша бахам хьабаккхар ду. Чхьар кхоссар. Чхьар кхоссар, спорт къийсамаш бу те, яьнал тӀулг кхоссар ду. КӀарло йогӀар, иза неӀалт олуш цхьа эхье оьзда цунна даьлча олуш ду. Ткъа мера ваккхар? И хӀун ду ца хаьа суна. И мера ваккхар боху, цуьнан маьӀна ца девза суна. Иза тхуна хетарехь мера ваккхар. Мера ваккхар ду, бахала дезаш ду, цунна хетарехь, мера ваккхар хьаьжча дара иза. Ну, и хилийта вайшимма, Д. Д. Вайн Ӏадаташкахь ду чӀир екъар. Ткъа гӀиллакх лоцуш бехке волчунна цхьа шо хан луш хилла. Оцу хан юкъахь иза кара ца вахча, цунна къинтӀера волуш хилла, чӀир юьтуш хилла. Цунах олу мера ваккхар. Иза нийса жоп ду. Хала вон тӀекхиа вай цунна. ИссалгӀа хаттар. Вай къоман терхьамехь гӀаръевлла евзаш нохчийн цӀераш ю Чеченский Александр, Адин Розен, Захаров Пётр. Массаьрца а ца йогӀу билгало муьлхарниг ю? Нохчи хилар, оьрсийн махка дӀа а бигина, царна цӀе тиллина кхиъна хилар, шайн говзаллин къинхьегамехь нохчийн къоман юкъехь хьалхарниг хилар, оьрсийн паччахьо лакхара сийлаллин совгӀат далар. И, Хьалим, и аьлла хета суна, а? И оьрсийн паччахьо лакхара совгӀат. Массарна ма ца делла. Хьан делла? Делла Александр Чеченский, тӀемало хилла, генерал хилла, цунна делла хир ду иза, Айдин Розина и ца делла, Захаровна и ца делла, паччахьан лакхара сийлаллин совгӀат. И хаьа вайна истори. ТӀаккха и хир ду-кх и доьалгӀаниг. ДоьалгӀаниг хир ду. И аьлла хета тхоьца? ДоьалгӀаниг хета Александр Чеченский делла совгӀат. Д. Д. Оьрсийн. 1812-чу шарахь Чеченский Александр хьалха волуш тобера дакъалоцуш Бородинская аьлла терхьамехь бевзаш болу тӀамехь. Цигахь гайтина майралла, доьналла хилар бахьана долуш, цунна елла оьрсийн паччахьо уггар лекхара пачхьалкхан тӀеман совгӀат. Иза нийса жоп ду, Айдин Розен, Захаров Пётрна ца елла. ТӀаккха итталгӀа хаттар хьанах лаьцна хир ду аьлла хета шуна? Нохчийн маттах хир ду хетарехь. Маттах дуй? ЦӀерех бешнех ца олуш ерг муьлхарниг ю? Кирша, дуьхьарг, цӀинто, дирша. Уьш бежнаш ду, дуй? Ну, уьш кирша. ЦӀинто, цӀинто бож. Шо кхаьчча. Шо кхаьчча, шо кхаьчча бож. ЦӀинто аьлла хета тхоьшна. ЦӀинто. ЦӀинто олу жимачу Ӏахарехь. Нийса жоп ду. Шу ши толамхо а ву. Доху дац хьан хьажим. Ши совгӀат ду шу шина. Дела реза хуьлда, Дала сагӀа дойла. СовгӀат. Дала сагӀа дойла. Дала сагӀа дойла. Тхоьшинна чӀогӀа самукъане хийтира хӀара ловзар. ТӀаккха хӀара нохчийн маттахь дӀахьош хилча, цхьа цӀе хийца езар аьлла хета суна. Делахь, аша оьрсийн маттахь хьалхе дуьйна лелош хилча, эрудит алар хӀума а дац. ТӀаккха тхаьшшинна хуург ди оха шуна, тӀаккха. КхидӀа иштта нохчийн мотт дӀаяхьа дагадуй шу? Но, нохчийн, оьрсийн маттахь хийца ца луш, цхьацца выпуск. ЧӀогӀа дика хир ду шуна, нохчийн маттахь. Нохчийн маттахь дика хир дара, дика кечам беш, хаттарш дуй. Уьш цхьа баьхкинчаьрга хьаьжжина дуй, церан тӀегӀане хьаьжжина, церан хааре хьаьжжина, иштта кхайкхинчаьрга хьаьжжина. Кегийрхой кхайкхичи, сайн хуу долу хаттарш дуй уьш. И тахана и хаттарш шолгӀа дара. Дара, хала дара, ша хаттар. Пайдехь болх бу, буй, Муса? Бу, дера бу. Хазна сан пайдехь хӀума ду я? Нохчийн маттахь хилча дуй, аса ма дика хьо Ӏама а вина, хьо велахь, нохчийн маттахь хилча, оьрсийн маттахь йош йохийша варт. Популяризация языка, нохчийн мотт бийцар, гайтар, хаийтар, хир дара-кх дона. Изам ду, иза ду. Пайдехь дара-кх вайна. Кегийчарна къаьсттина пайдехь хир дара-кх иза. Муса, Хьалим, ас догӀу дозалла ду шун дакъа лаца ван программе. Дела реза хила шуна, Дала тӀаьхье беркате йойла. Дела реза шуна. Массарна а хила. СовгӀаташ Дала сагӀа дойла. Амин. Баккхий кхиамашка хуьлуьйлуш бу, Дала аьтту бойла. Эфирехь яра «Эрудиция» йолу программа. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.